Lungdam mahmah ei mete. Kal khat sung tawntung sepna bawlnate panin ah biak Pasian in ah hong ompih in ah, tuni ama Sabbath ni siangtho amah bia thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia le cidam ludamna hong pia ahi biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni-a i lunggulh mete i kitangsap thuphate khempeuh biak Pasian in ah a buah Sabbath ni tawh hong piakhawm ta hen. Themkhat thu pulakna hong nei masa ning in, tuni hun paizia ding pen chairman pen kei hi in ah, lamakai pen hong sepsak pen Pa Mung hi in ah, den ciangin ah ZBC panna la dingin ah 328 ready sa in ah na na koihsak un la, tua khit ciangin ah eite khukdin thungetna hong makaih dingin ah Sia Pau hi ding a, tua khit ciangin ah la tawh mete Topa min phatna hong neihsak dingin ah Kimpu, Sia Kimpu hiam, Kimpu kici ziau in ah tua na kiging hen la, tua khit ciangin ah sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Aw, Sia Pau, sorry. Khukdin thungetna hong neihsak ding pen Elder Pa Mung mete, Daniel Mung hi zaw in ah, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Pau hi zaw, sorry peuhmah ei. Tua khit ciangin ah deacon ten ah sumpi kaihkhopna hong neihsak ding a, sumpi ngapna hong neihsak dingin ah Pa Pau, Sia Pau mah in ah hong neihsak ding a, tua khit ciangin ah sumpi don sungin ah Topa min phatna hong neihsak dingin ah Siamah Zo Ngek le a pawlte hi ding a, tua khit ciangin ah i hun neipa i thubulphuh simna cih dan hi in ah, tuate, tua khit ciangin ah khangnote church choir sam ding hang a, tuni eite Topa kammal tawh khan vakna thapiakna hong nei dingin ah Pu J Kap Lian Pau mete hiah, Pa Pau hi ding hi cih tua teng hi in cin. Tu-in ah kalsim a i neih zel ahi mete, ZAC pawlpi ah khatvei ka kikhopna hi a ci kha i om a leh, maingal takin ah nong din nading un ah hih teng panin ah Jesu min tawh hong zawn ung ei guai, kimeihsetna i om kha hia? Zum lo takin ah, maingal takin ah nong din nading un ah zahtakna tawh maw? Khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai. In ah, a masa in ah na min hong kimeihset inla, tua ciangin ah Kawlgam ah koi teng ah om a mete, Malaysia nong tun sawt ta maw, Malaysia ah bang veng ah om cih, tua teng nong kipulak nadingin ah zawn ung ei le. Kei ka min pen Tuang Boih hi in ah, ka khua uh bel Chantayi hi in ah. Kei pen China Macau pan hi in ah, hih lai teng hong hawh pak hi ing ei. Aw. Malaysia koi veng ah tung? Hang Tuah. Aw, Hang Tuah maw? Aw. Kei pen San Nui in ah, kei zong hiah Chantayi ka nau tawh hong pai khawm in ah, no zong na theithei uh mate, Siamah Ngaih Hau. Aw. A u, a tate hi in ah, Chantayi pan Macau, China pan pai in ah, zingciang kileh kik ding maw, zingciang ciah kik ding in ah, ka ciah nading vuah, vanleng ka tuannate vuah, Pasian in hong kep nading thu hong ngetpih vo. Aw, lungdam ngei lei le. Biak Pasian in ah na ciahnate vuah hi zongin ah mete i om omna i biak Pasian in ah thuphate hong pia hen. Den a i siapa hong pulak, Tang Pau Za Mung a cih pen mete amah hi in ah, a beisa kum tampi in ah mete pawlpi mi khempeuh in ah hih tengah thunget, device service sungah thunget hun a i deih i pulak det sanggampa zong tu in ah Topa in ama hoihnate a thakin ah hong musak in ah mete, amah mahmah tawh hih tengah Topa maipha zong khawm thei hi manin ah lungdam mahmah hang ei guai. In ah den ciangin ah siapa i hun nei ding pa zong khatvei kikhopna hi kha ngel in cin, ahi zongin ah amah den ciangin ah a kicing zaw in ah mete amah le amah hong kimeihset leh cih, tua a zasak hi ni in ah. Tuni maithakte i muakna in ah guai khut khatvei beng ziazia lai dih ni. In ah tu in ah Pa Mung lamakaihna tawh patna late a sa to pah hi ni. din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Lam tawntung a hong paipih, an dang bang ka ngen nawn diam? Khan tawntung lam hong hilh zo hi, hong itna ka muang khial diam? Amah muang leng leitungah zong vantung nawhna phak ka nei. Kei tungah bangbang hong tung zong Jesu na phamawh ka nei. Kei tungah bangbang hong tung zong Jesu na phamawh ka nei. Lam tawntung a hong paipih, lam haksa hang lungnuamsa, zetna zawhna hong hehpih, hinna lumin hong vak, ka khatui lungdam takin kul, ka khe tawh pukte laitak, ka mai-ah suangpi pan hong kul, en un lungdamna tuitak, ka mai-ah suangpi pan hong kul, en un lungdamna tuitak. Lam tawntung a hong paipih, kicing lam dang hong itna, tawldamna tak hong kham zo hi, vantung ka Pa inn sungah si nawn lo na puan bang silh in, a tangtang ka kai ding hi. Tua ciang suan ding a tawntungin Jesu hong khamawh suak hi. Tua ciang suan ding a tawntungin Jesu hong khamawh suak hi. Ai theite khuk ding thuanna ni. Thungetna ding. Aw a vanglian Jehovah Topa ka Pasian, nangmah in ni khat khit ni khat, ni khat khit ni khat nong kem a, tu-in na Sabbath ni siangtho ni nong zatsak lungdam ung. Topa, na minthang na vanglian na masa banah kei behlapin Topa thang tawntung ta hen. Topa aw, nangmah in Kawlgam panin Malaysia nong puak lungdam ung. Himah taleh Topa, hih Malaysia ah Topa nangmah in nong kepna mah nuntak nading, khuasak nading ka kisam uh hi. Tu-in Topa ka omna uh, ka piankhiatna uh, ka paikhiatna uh ahi Kawlgam ah Topa, kikapna, thu le la buaina tampi om hi. Zinlinna, tuahsiatnate tampi om hi. Tuate pan Topa nangmah in hong khoi hong kem inla, nong piaksa Kawlgam nangmah in leitungah etteh tak cing, nangma minthanna a kilatna gam hong suaksak ta in. Ka kisap thuphate uh nangmah in na Sabbath thupha tawh hong vuk hong tuam ta in. Tua banah Topa, hih Malaysia zong gambelin ka om laitakun Topa tampi tak ka kisapna om hi. A diakin UNHCR ahi zong Topa, nangmah in a ngahsate manlang takin gam thumna leng in ah gam le lei, inn le lo ka neih theih nading uh ahi zongin, a ngah nai lote in Topa cidam ludam takin a manlangin ka ngah theih nading uh ahi zong na thupha hong pia lai ta in. Kipawlna tuamtuamte zong thupha hong piaksak inla, hong makaih picing a suak theih nadingun na Kha Siangtho lamlakna thupha hong piaksak in. Tua banah Topa, ZAC pawlpi sungah nangmah in Topa ki-itna kilemnate hong guan inla, na khuavak a tangsak na tate pawlpi, nihveina nong kumkik nading a piangsak na tate pawlpi hong suaksak in. A beisa kong ngetnate uh ahi Topa, nangmah in naupaite zong Topa nong muhsak tuni mahmah in ah Dimhuai Kim zong Topa pawlpi mite mai le nangma mai-ah nau apna lungdam kohna nong piak lungdam ung. Topa a naupai lai ahi Topa nangmah in Nu Nu Khan Boih ahi zongin, Nu Lun San ahi zongin, Nu Huai Nuam ahi zongin, Nu Ngaih Cing ahi zongin, Nu Nau San ahi zongin Topa, nangmah in cidamna ludamna hong piaksak in. A MC painate uh a kipan a kisam sum le pai siavuan siamahte nangmah in sik inla Topa, cidam ludam takin khut le khe pumpi pelem het lo a, nangmah in nangma biakinn siangtho sungah na pawlpi mite mai-ah ni khat ni a hun a cin ciangin lungdam ko theina uh ap thei dingin hong siam lai ta in. Tua banah Topa, cinate zong ka phawk uh hi. Topa, Nu Cing Khan Lun ahi zongin Topa, Pi Lian Delhi ahi zongin, Sia Kam Tawng ahi zongin Topa, Nau Piangpi ahi zongin, Pi Nget I ahi zongin Topa, Nu Dim Za Niang ahi zongin Topa, Nu Dim Za Niang ahi zongin Topa, Mawi No le Nau Thang Sian Van ahi zongin Topa, veng tuamtuam panin kong lawh theih loh zong om kha ding hi. Tuate nangman kepsak in. Tua banah kong lawh theih uh ahi Topa, thongkiate zong nangmah in suahtakna nong piakte lungdam ko. A om laite zong Topa, manlang tak hong suahtak theih nadingin na thupha hong piaksak inla Topa, a mina kong lawh theih ahi Lucas nu le pa ahi zongin, Lian Ngaih Sang ahi zongin Topa, Lian Ngim Sang ahi zongin Topa, nangmah in a thongkiatna uah lungleng khuangai kha ding uh hi. Himah taleh Topa, nangmah in na Sabbath thupha pia in ah, lungnopna, khamuanna, nangmah muhna, nangmah phawkna hong suaksak inla Topa, thong sung pan suahtak uh ciangin nangma lamah kihei in pianthakna thupha teng piaksak ta in. Topa, hih pawlpi sungah nangman nong piak tanote member khempeuh na thupha hong piaksak in. Hong kikhawmte na thupha hong piaksak in. Mi tawh kibang lo a tuam vilvel in Topa, nangma laptoh na tate hong suaksak inla Topa, hih online pana hong gente zong Topa, biakinn sungah hong tungte mah bangin thupha hong pia in. Tua banah Topa, nasep silbawl ka hih mah bangun Topa, nangma Sabbath ni off day lunggulh na tate a lunggulhna bangun off day ngah theih nadingun zong Sabbath thupha le amau i vaite thukong hong honsak ta in. Den ciangin ka siapa un zong Topa, nangma thu le la, nangma kammal tawh pawlpi mite ahi zong online a gente khempeuh hanthotna thapiakna hong nei ding hi. Tuate Topa, nangmah in nuntakpih dingin siam in, a nuntakpih zo dingin siam inla, ka siapa mahmah zong hong genkhiatnate thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka hun uh Topa, a patna pan a tawpna dong hong zawhpih in. Thumna taunate a kicing khat zom lo hi. Himah taleh muandang le suandang nei loin sihna tungtan khia hi. Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suan na hehpihna ngenin lungdam ko in kong ki-ap uh hi. Hong san a vanglian Jehovah Topa ka Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Eite ngai tangin ah, khukdin thungetna mete hong makaihsak ahi Elder Pa Daniel Mung tungah lungdam mahmah hang. Tunai hunte Topa min phatna tawh zomto ni in ah, Topa min phatna hong neihsak dingin ah Kimpu, Sia Kimpu a sam hi ni. Hello, hello. Ok. Leitung mite in ah i kiphatsakpih mahmah mate. I lel lote zongin ah, nih le lamte thakhat thu minute 1 sungah bei tak, bei pak thei in ah. Tua manin ah leitung ip lah ding khat beek om lo manin ah, hih leitung a tawm i nuntak sungin ah Topa hong taisan kei in mate. ci-in ah Topa min phat khawm ni in ah, hih leitung pen mate a hoihna zong beimang khin ta, teek lua zo ta ahih manin ah i Topa lamah zuan kik ni cih hih la tawh tha la khawm ni aw. Hih la phuak pen Sia Muang Muang hi in ah, hoih sa lua mahmah ka hih ciangah kal khat khawng ngai in ah kong sak vat hi in, sakkhialhna om leh zong a mal khawng kong mangngilh khak leng maisak un cih tuang thum nuam masa ing ei. Leitung in teek lua zo, siatna bek tawh kidim ta. Sak le khang a galgim nam, lungpianna kong biang hong bu. Mihing lungsim zong kikhel, gitlona in zo khin ta. Siatna tawh dim mihing lungsim, thumanna in hong lensan hi. Topa kei hong taisan kei, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw, tha hong guan hi. Topa nong ciamsa gam nuam, thuman mite tuallenna, natna sihna om lohna, ka tun ding ka ngaklah ve. Tun zawh loh ding ka lau ve. Ka lampite mial in zing, na khut muan tawh hong kha in, a tawp dong hong zawhpih in. Topa kei hong taisan kei, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw, tha hong guan hi. Topa kei hong taisan kei, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw, tha hong guan hi. Topa in hong piaksak ta hen. Lamal hoihtak le aw hoihtak tawh mete Topa min phatna hong neihsak ahi a tapa Sia Kim Pu tungah lungdam mahmah hang. I biak Pasian in ah mailamah mete ama min phat zo semsem dingin ah thuphate hong piaksak lai ta hen. Tu-in ah neihsa lam tawh biakpiakna nei hi dingin ah sumpi hanthotna neihsak dingin ah Sia Ngaih Pau zahtakna tawh sam hi ni. Happy Sabbath. Lai sai nuam ei. Mate. Kong tun zawh kum khat cinna hi lian ei guai. Ningkum in ah 31 ni, March kha 31 ni hong tung kai ve. Tun pulpit khatvei ka luahna lian. Halleluiah. Pa Khup in, kei hong kikhawm leng ngah kha lo ni, te kikhawm dan in sia na zang o ci-in tuzan a phone set. Ahi hang ka sawmna pen zan in ah hih lai hi lo subang ahi ve. Zan te khang loin thu ngen ka hih leh ka innkuanpihnu in ah, ka nu phalpa, Sia Pau, U Kap Pau hong pai teh. Kimu nuam sing cia zana hong gen ahih cianga kei mel dawng vet lo hi. Ei ang hum sela sam ning ei cih lungsim nei hi. Zingsang tak cianga ngaihsun inah, aw, tua leh ZSC a kikhawm mai ni inah i vai khempeuh tachiat khoh tungchiat piat danin bawl ni ka cih leh, tuni inah i biak Pasian thupha hong pia inah hun nuamtak hong ngahsak ahih manin lungdam ing. Topa minthanna tang ta hen. Tuni i lasak zong ngen tete lal mahmah hi ve. So, birthday la a sak zong pa, hiah, U Kap Pau mah i phuak. Sun hun pia la phuak muangmuang in ngen tete mah hi ve. Keite ngen te makpa kai ciang tu zong ding kha dan kai ve maw. Lungdam ei le. Sia Mung inah, Sia Pau, sumpian thotna a mia ka cih leh, om kei in, a yang tuni, quarter cinna in tam hong zang dah hong cih cianga, Lai Siangtho mun khat bek sim ding. Sumpian thon pa aw, ci ni nang teng zang sak nuam kei cin hoih lo dei te maw. Kha le lungdam ei le. Den inah, Sabbath School a zong thupi sa mahmah ing. Sia Mung inah, a tawpna pen bang hong simsak ei a lo ai. Thukham 10. Thukham 10 sungah tuni tu le la teng guta i hih khak ding lau kai cia tua teng i deih lohna Lai Siangtho sung kisim pak ning aw. Sia Mung, Pastor Mung, thu guken cih gutate a genna thukham nambat bangza le? Kua teng thei thukham nambat bangza na, kha le gen nuam kei uh cin dena cih dan a pau thei lo kikhawm veve dan hang inah. Bang e? Giatna maw? Na ciamteh vo Sia Kip in giatna ci ei, na ngaihsun vo no zong. Kha le gutate a deih loh dan. Hiah hong sim ning ei le guai. Malakhi lian 3 a neu 7 pan hong sim suk ning ei. Na pu na pate uh mah bangin ka thukhamte panin note na pialkhia uh a, ka thukhamte na zui kei uh hi. Thukhamte zui kei tu sisuk ngiatngiat ve. I pu i pate in zui loin en zong zui lo lai. I tate zuisak lo lai ding maw? Dahuai siam a te. Ka pu sawnte pen lawki hinah, ka pu zong na hinah, ka pa ciangah Seven Day an suak ai. Ka pa Seven Day hin, tutakte kei zong hin, ka tate hin, ka tu cia ciangah ahi dinga Topa tungah ka ap hi. Topa minthanna tang ta hen. Na pu na pate uh thukham zui kei uh te ci maw kei guai. Ahi zongin keima lamah hong kei kik un, kei zong note lamah kong kei ding hi, ci ei. Pasian lamah kihei un, tua le kei zong no lamah kihei ning a ci Pasian hi. Tuni in a tate hong sam ahih manin ah, Pasian lamah kihei leng, amah zong ei lam kei deih manin tuni a thakin Topa thupha hong buaksuk ta hen. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak kilawm ahi hiam? Pasian na guksak ding. Bang tawh guksak ding ci e guai? Bang la bang a guksak te ci e a leh i hot ngah vive tua i theihsa i zuih loh bek e. Sawm a khat le sumpi biakpiaknate nung guksak hi. Biakpiakna ci pong in a biakpiaknate la ut lo. Zuen kat ngah nuam in zingsang tungah kipai. Kikhawm ding in ah nai 11 pen 11 in i kipanna tuni zingsang. Kipan. 11 a kipan i cihte bang a kipan i hia? Lasak kipanpan maw? Sawm a khat, 11 a i piak ding, i biakpiakna pen 11 a lasak kipat hi loin, chairman-te din ding ahi ve. Na lasak ding uh pen 10 le lang khawng na kipat ding ahi ve. Ken nung in ah i AIM khawmpi a hun kiman lo luai cianga, a sia pen deuh nge dah ni, siate kiangah, i siate hong pai teh, football te hong pai teh maw, na theih ding uh ah. Nai 11 na cih uh leh 10 le langah na tung un la, la na sa vo. Minute 1 hong tung nak leh la na sa le uh cin maw, tu tak kidelh ding hi. Pangpi ah hun manna pen Pastor Thang Nong un tun lian a, upa pan ah na kipan baih un la, i lawm no hun na zat na ciah khit uh teh mi hong tung pan ding tu teh hun hong kiman kizang ding ci ahi ve. Tua dan hong hih tohtoh le ko gel bek hi in ah, khat in guitar tum la sa in, khat in thu gen in, khat in chairman, ka nih vua om in, a sawtnate lawmte, ko ka ceute lawmte hong tung panin, aw no zo maw ci-in ko man ta. Pangpi a hun man penpen leitung gam bup ah ci ei lawmte in, pangpi a hun kiman ta tun. Halleluiah. Nai 8 a kikhawm ding pen 7 la la kisa ta hi ve. Sia Muanpi makaihna hi. Na dong le uh cin. Tua ciangin ah tuni i lasak pen nai 11 a cin no lasate zong na tung nai lo lai in ah, hia thu ngen panin 11 a kipan tam nai lo. Tua mah nidangte kipat ding hun pen i hun a guksak hi ang ei. Guta hong cih loh nading hanciam ta ni tun tua a deih hi ngei. Koi mah peuh va ka gen. Tate sawm a khat le biakpiaknate cihte sawm a khat ah i gun a, sumhauten tam guksa nei ve. Sawm a khat kiman zo lo semsem. Ahi na guai. Man sawm ding e. Teng tul bang ngah leu cin sawm a khat pia leng teng bang zah hia? Teng 1000 ngah leu cin teng 100 ngah pia ding mete. Teng 100 na piak tua teng lei zo a cin pai ngam lo thei laitak. Tua hi manin ah i biakpiaknate nong guksak uh hi cih teh tuni in ah hihte a guksak loh nading in ah Malakhi lian 3 a neu 7 pan 8 tua sung suk nuam kaite hiang tua dan ci ni in ah sawm a khat le biakpiaknate nong guksak uh hi a cihna lakah kei ka pha loh nading kei ka hanciam kul hi. Halleluiah. Tun sawm a khat bek hi lo in ah sawm a nih, sawm a khat zat dan zong i siam kei leh lauhuai mahmah in ah, a hiang tuate gen nawn dan in sawm a khat le biakpiaknate i guksak khak leh Topa in hong maisak lo dete, Topa ding a citak tate Topa in suaksak ta hen. I sumpi zong saya na leute pek khat van kingah nawn khol lo ahih teh bangzah lai khia ding? Pek 5 lai le 10 lai. Biakinn sung a tunte pek 1 lai uh gual zo mahmah in. I ang saya na pai uh teh 10 lai, 100 lai piak a nei uh a. Tua ahih manin ah Pasian a dingin ah pek 1 lai hi nawn ken la, a neu pen pek 5 lai panin ah tungsiah a khia zo ding Topa thupha hong biaksak ta hen. Sawm a khat le biakpiaknate Pasian a dinga hunte a gu lo dingin mimal khat tek Topa in thupha hong pia ta hen. Sumpi donsak dingin ah Pa Lam le Sia Thang Khe khi ding a mete, sumpi don sung in ah Topa min phatna hong neihsak dingin ah Siamah Zo Ngek le a pawlte sam Topa hi ni le. Hello. Kai leng pai vo le. Ko innkuan tengin hong san ung in ah. Nitak San Nu pen mate. San Nu pen 2009, 2008 panin ah 2013 tua India Lasalgaon a sangsia ka sep lai-a ka sang naupang hi in ah. Amau hih North East lamte ci mai ni maw, North East lam ei Zomite, ei zong in ah Mizote kigawm khawm in ah 30 val deuh pen tua pen makaih in ah church choir cih khawng maw, tua tengah pawlpi la pawl khawng kinei in ah ka late lakah la siam baih mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh amau a aw phei ta e maw. Ena, tuate ka late lakah melhoih zong baih mahmah hi. Na up kei vua le va pai vo. Kei zong maw, Lasalgaon a ka vak teh Korea menta na hiam hong ci e maw. Ngo hong sa lua ta kik bilbel a maw. Ka cinopna amau teng mah makaih in ah maw, Pasian nasem in ah, Pasian min na na phat khawm ung ci maw. Tua in ah gen nuam ing in ah, ko innkuan in ah Victory in Jesus mate, Jesu sungah gualzawhna cih la, la lui ahi zongin ah tuni in ah hong sa khawm ding hi ung aw. I heard an old, old story, how a Savior came from maisak ta hen. Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Hong it kote biak Pa aw, lungdam mahmah ung. Tuni na tate cidamna ludamna nong piak banah, tuni in ah nong kepsak sumte lak panin ah sawm a khat, sawm a nih ahi zongin sumpi tuamtuamte lungdam suah ni. Ate ahi zongin na khempeuh Topa, tuni in nangma kiang ap theihna hun manpha nong piak manin lungdamin na min kong phat uh hi. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Kong paipih uh kicin lohna, mawhna, khialhna, ginna lohnate mah nang pia masa ta inla, tuni-a ka sumpite le ka hun ka vai khempeuh kote nuntakna pumpi mahmah, ka lungsim pumpi mahmah nangman hong sansak inla, nangma kiangah kong ap uh ciangin ah Topa Pasian nangman hong sansak a thupha nong piak ding deihin, mawhna khialhna sung pan hong tankhiak a Topa Jesu min suangin na khut siangtho sungah hong ki-apin thu kong ngen hi, hong sang kote bek Pa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hi ta leh mete, sumpi kaihkhopna hong neihsak ahi zongin ah mete, sumpi don sungin ah Topa min phatna hong neihsak aw tuam tak tawh, siapate innkuan ci leng zong kikhial lo ding mete, kuan ci lo ngam ding mete. Innkuan kenteh zong kuan ci thei tuan ding mete. Ina, mailam ah biak Pasian in ah, a kizom toto ding ahi zongin ah mete, Topa'n thupha hong piaksak hen aw guai. Tu-in ah, hunte Topa kammal tawh thapiakna lamah pai nuam hi ciangin ah, tuni a i siapa mete Sia Kap Pau i Lai Siangtho mun teelna kong sim ding a, tua khit ciangin ah khangnote tung pan Sia Koi a ngai hi ni. Koi ah kimu thei hiam cih leh Hebrew a lian 13, a neu 14 ah kimu thei hi. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. I pulak khiat Topa kammal tungtawnin ah, a za a ngai mimal kim khat tan ciat ding i biak Pasian in ah a thuphate hong piasuk ta hen. Tu-in ah khangnote tung panin ah Sia Koi a ngai hi ni. Hello, hello. Hong kah to ngeingai vo maw guai, nidang a tua ARM khawmpi a i sak ziahziah pen maw. Tua i khuai a sa khawm ziahziah lai ni. Kah to ngeingai vo maw, Pasian min phat nuam khempeuh. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh ahi zongin a mete, aw tuamtuam tawh Topa min hong phatsak, khangno ahi zongin, khangham ahi zongin mete, siate ahi zongin a kuamah peuh mimal kim khat ciat i biak Pasian in a thupha teng pia suk ta hen. Tuna i hun nei ding siapa zahtakna tawh sam pah hi ni. Hih lai mun hong pai Pasian tanu tapate khempeuh Sabbath thuphate Topa'n hong bawl kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ing ei, tuni hih lai munah kong din theih, kong paina hih lai munah kong din theihna hang pen, hiah ko ka khua uh Ngente hi in ah, Ngente kipawlna, Ngente innkuante in ah, amau April ni 7 ciangin ah Ngente kipawlna pawi khat bawl ding a, tua lai munah zin mang dingin ah Ngente tangthu a gen dingin ah hong sam ahih manin ah, kei sum kei pai tawh hong pai dingin ah kei hong pai zo lo ding. Ahi zongin ah amau deihsakna tawh hong samna hangin ah amau vang tawh Kuala Lumpur maw, Malaysia Kuala Lumpur mu in ah, tua banah i pawlpi ZAC maw, hong kikhawmsak thei ahih manin ah biakpa Pasian tungah lungdamna ko ing. Note khempeuh tungah zong lungdamna hong ko ing. Hun pha hong pia pastorte, Pastor Daniel ahi zongin, Pastor Thun Mung ahi zongin pawlpi mite khempeuh tungah zong lungdamna hong ko ing. Hih bang dana hun pen hun limci mahmah hi-in ah, hun tek kisuang sawn in ah no zong a tuam vilvel in ah hun a nei ding zong om khin ding. Ahi zongin ah nong deihsak luat manun hih banga hun limci no tantang ding hun nong piak uh pen angtang kisa mahmah ing, lungdam mahmah ing. Topa in ah Sabbath thuphate, cidamna thupha, lungnopna thupha, daupaina, mazanna, lawhcinna thuphate hong pia kim ciat ta hen. Tuni zinmang dan in ah, dena i gen mah bangin ah hunte i zat ciang ah ka nuam mahmah hi. A masa penpen in ah Sabbath School theme song pen kua phuah hi ding a, koi pan a hong pai hi ding hiam cih a thei zong om ding a, a thei lo zong om ding uh teh. Ka la leh ka translate la, tuni in ah Sabbath School theme song a i sak pen nidang ciangin ah a thei lote zong Sia Kap Pau leh hi cih nong phawk ding uh a masa in ah hong gen nuam ing. Tua hi in ah ka sih leh zong sia kei nong phawk nading uh maw. Koi la pan a ka leh hiam cih leh Songs of Praise number 17na, tua pan a ka, Mang la pan a ka leh hi. Tua man ah tua pen a khatna. A nihna, Siamah San Man in ah birthday la ka la phuah maw, hong saksak leuleu, lungdam lua ing. A thumna, Sia Daniel te in ah Mang la ka la deih mahmah, Mang la va ding a va sakpih ding ka hiam ci dektak in ah ka la deih mahmah hong saksak ahih man ah amau tungah zong lungdamna ko ing. A lina, Church Choir, maw, tua Church Choir pen Pastor Do Thang te tawh ka na sak pat mang uh ahi ve. Ngente pawlpi tu in ah USA ka lawm teng a dam zong om, a si zong om maw. In, Pu Vung Do Thang, Doctor Muang Muang mate, Muang Muang Pu Ne a om maw, Muang Muang pate maw, tuate khawng tawh, a pute khawng tawh Ngente ah khuaiza ka saksak uh ahi ve. Ka lungleng mahmah, a thu zong hoih mahmah maw, vantung gam hong phawksak hi. Tua man ah, ute naute, member mi khempeuh, Zomi ka it, ka ngaih khempeuhte, hih banga note mai-ah cikmah a ka lamet ngam loh maw, mitkha zong ka muh ngei loh ZAC biakinn ah hun zang thei a, note tawh Topa hong itna thute kikhawmkhawm thei ding a, i Topa i hong hehpihna thute gen thei ding a kong din pen nuam mahmah ing. Hun tampi tak nei hi leng pen ka gen nop tam lua. Kei bel, tu lai dan a, PowerPoint te khong zang thei nai se lo e. In ah ahi zongin ah hong gengen leng paipai lel in um ing. A hang in ah i ki-amna tungtawn in ah Kha Siangtho in ah hong zang dingin tuat ing. Hiah limbu bang pen, a hoih mahmah, a zak nop mahmah, nei ka hih man ah PowerPoint kul thei mah napi in ah dente zong hong ding, media te in ah hong hong dingin tuat ni in ah, tua dan ah ka gen nop tam mahmah ka ci nopna hi maw. In ka gen nop ahi zongin ah i hunte tuni kisuang sawn ahih man ah nai ka et ciangin ah, ei lam nai 2 le a langsa dek ta mate. Nai 2 le langsa dek ta ahih man ah kei zong nai tawh kizui in ah thugen hong siam sawm ning cih hong hanthawn nuam ing ei. Tua hi in ah, tuni a ka thugen ding tawh kizawi tawn ding mate, la lam a pai phot vet hi ciangin ah gupna bucing a cih Global Mission maw, ka phuaihte tawh ci se ni mate, ka gospel team te tawh hong sa nung ei. In ah na na ngaihsak un maw. Ai le, ka phuaihte hong ding maw leh. Hello, hello. Zan ni, zan zan a ka sin kei uh hi na. Sakkhelhna om le zong hong theisiam un la. In, Pu Pau in hun ngah deihte bangbang hi le nang la phuah khat sa ngeingai ni ci a, hong sakhawm hi zo ung cih i theisak hang ei guai. Lawm aw i Topa hong samna, an na sem dingin nang le kei hong sawl hi. Topa in mi tul tampi khuamial sung om, tuate honkhia ding nang le kei hong sawl hi. Aw, ko bel miseng, gupna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lam man va hilh in. Aw, ko bel miseng, khammang thangte va honkhia meng in. I Topa Jesu hong pai baihna ding hi. Tanna thei nai lo mi tul tampi kiangah, gupna bucing leitung buppi theisak ding. Na gen kei leh Topa'n vantungmi sawl ding. A sisan man uh Topa'n nang hong sik ding. Aw, ko bel miseng, gupna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lam man va hilh in. Aw, ko bel miseng, khammang thangte va honkhia meng in. I Topa Jesu hong pai baihna ding hi. Tho un, tho un, hun nunung pawlpi mante, thuman kalpil i mutna pan khang lo in, thungen in ki-ap ni bua nunung ngah nang, kha khat ngah nang kipumpiak in tun sem ni. Aw, ko bel miseng, gupna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lam man va hilh in. Aw, ko bel miseng, khammang thangte va honkhia meng in. I Topa Jesu hong pai baihna ding hi. Hun nunung a om numei suan om laite, Jesu upna le thukham sawm a lente, vantungmi thum tangkona a tangkote, thuman le thukhial leitung teng theisak ni. Aw, ko bel miseng, gupna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lam man va hilh in. Aw, ko bel miseng, kha Lungdamna thu leitungah kigen khit ciang, mi siangthote Topa in hong zam ding a, kha khat bek i Topa kiangah tun lecin, na lukhu tungah aksi tang om ding hi. Aw, Gospel Mission, upna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lak manpha hi ni. Aw, Gospel Mission, khamangthangte va honkhia mek in, i Topa Jesu hong paipaina ding hi. Aw, Gospel Mission, upna bucing a tangko dingte, lamkhial khate lak manpha hi ni. Aw, Gospel Mission, khamangthangte va honkhia mek in, i Topa Jesu hong paipaina ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Nuam mahmah in mate guai. Vantung gam malep. Vantung gam malep hi mawk ei mate. Nuam mahmah ing ei. Note tawh Pasian min phat khawm thei. Topa hong itna thute kikum khawm thei. A le tuni kong gen nop thu pen hun nai ta, hun nunung maw, cih tawh kisai gen dingin ah na na ngaihsun ing. Ina dena i Lai Siangtho muh phuh, thubulphuh pen Hebru a lian 13 a neu 14 maw. Ina Ang zang ning ei, kizang siam lo, zang siam nai lo. Nang hi lo kul ding hi, hihte pawl maw. I Lai Siangtho mun sim ni maw? A kingah thei diam? Ngah thei kei le zong bel lon ngah in gen thei hang maw? Hebru a lian 13, a neu 14. Hih leitungah khuamuan kip i nei kei hi, khuamun kip i nei kei hi, a hong om ding khua a zongzaw i hi hi. I simkhiat Topa kammal i vekpi a tan ciat ding Topa na thupha hong buaksak ta hen. Amen. Tua hi note naute, hih lai mun i tunna zong khualzin i hihna hong kidawk thei hi. Mate, khualzin hih leitungah khuamun kip nei lo hi hang. Mate, khuamun kip nei lo in ah a hong om ding khua a zongzaw i hihnate pen i Lai Siangtho in ah hong lak hi. Tua hi in ah Lai Siangtho ah mipemte, mate khualzinte ci mawk hi. Peter sungah zong note pen mipemte bangin na om un, tua ciangin ah na om dan uh, mate, hoihtakin ah na kingaihsun un ci. Tua ciang mipemte khualzinte pen kei bang khual ka zinna ah na khua damna hong ci leh, mate, na khua damna ci leh a dam pipi maw, dam lo e ci. Tak ciangin ah na gil a kialna ci leh kial lo e ci, mate. Tua dah omdan i siam kul tai ve. Omdan siam ding cihna maw. Inah i khua dam hang dam kei, mate. I gil a kial hang kial kei, mate. Khua lumna ci leh lum kei ei, mate. In omdan siam i ve. Tua bangmah inah vantung gamah ei pen a tung dingte, i mun dingte cianga leitungah i om sungin, khual i zin sunginah i tun nading innpi pen tung nai lo manah, na khua damna, na gimna hong cih leh gim keng, mate, na gil a kialna kial kei, cinah Pasian le ei kikalah mate kiniamkhiatna i neih kul a, tunah no bang gam nihna om inah Malaysia i omna, Malaysia thukham zong om ding mate, constitution a cih mate, ko pau hileh danpui mate om ding hi. Tuate pen, tua bangin gamta kei lehang, zukham ankham khawng inah kongzing khawngah mate om kha leng, tua pen hong kiman ding a, no cih dan le operasi cih dan khat om tam maw? Tua khawng hong kikoih ding ai ve mate, omdan siam kei leng. Tua inah gam mi, gam kumpite i thukham mate i zuih kul hi. Tua bang men ko zong tu laitak inah Mizo gam a om ung a, Mizo gam dan ahi zongin, India gam dan ahi zongin ah, tua dan om kei leng pen a sungah nuamtakin kiteng thei lo ding hi. Nung deuh teng inah bang hong om hiam cih leh, Pu Vanlal Sailo a mate inah deihsakna tawh, i lawmte, i sanggamte, silam pawl ci ni. Inah mi gam a i om ciangin a hoihtakin hong om un, mate omdan hong siam un, ci-a deihsakna tawh a gen pen lawmte in na na lakhial kha inah, tua teng tawh hong buai dektakin, tua kipan a Mizo gam zong galtaite amau tunah khutpi mek cih mah, a koi lo mah hong hih sansan uh ai ve, hong haksa toto. Ni khat ni tek galtaite zong hong hawlkhiat mel zong kigen thei lo maw? Inah galtai pen 40,000 bang, mate 20,000, 40 bang om hi cinah gen uh hi. Tua manah tuate khawng ngaihsut takte ute naute, leitung pen i khualzinna mun hi maw? Leitungah khuamuan kip nei lo hi hang. Vantung pen i khuamun kip ding hi cih pen, hong kilang mahmah hi. Tua manah hih tengah i om sungin zong gam thumna i tun theih nadingin mate, thu ngen ni, hanciam ni, mate khualzin hi hang, a paipai lai hi hang maw? Gam khatna pan gam nihna tung hi hang, gam nihna pan gam thumna sawm lai hi hang, mate i tun kim nading zong khat le khat thu kingetsak ni. Note hih bang dana na om uh ciang kote adingin zong tampi tak Pasian nasepna hong tangzai pah inah, na khempeuh ah hong phungcing pah hi. Tua inah, ka thugen pai ma inah tawmkhat thu makai kong gen nop khat ah, tun tunga kong paina pen, bangci dia leitung vai a hong pai kai zaw inah kha lam tawh hong koppin kingaihsun inah nuam mahmah hing. Bang hiam cih leh kong pai ding ciang inah, ka Pastor Zomuan Thanga maw, Pastor Zomuan Thanga kiangah, Pastor, kei pen Malaysia pai ding hing. Tua ciangah, ko Vengthar, Tonsim Vengthar biakinn lam nading pen tunah a kilamsan lai ahi tak ciang inah ka mipihte, ka sapihte, ka thu uppihte, pawlpi mite kiangah huhna ngen nuam ka hih maninah nangmah i phalna, nangmah recommend-na, hong bawlsak lecin hoih ding hi ka citeh, amah Tonsim ah na om loin Tripura na om inah, Tripura paninah lai hong atin a sign thu inah, hiah Sia Daniel in kem in um kha ing. Ahih kei leh Sia Thum Nung in kem kha inteh, amah i lai maw? Inah tua zong lak thei hing. Tua manah ute naute, tua pen tawmkhat a video, ka biakinn lamdan uh hong lak nuam ing inah. Hiah na na en leucin kideidan nam lo, hiah pen kei pah hi pah kai ve, hiah tengah lukhu khupa maw? Keimah hi inah, tua paninah, pawlpi mite, Champhai kohhran cinah electric lam mate in zong hong huh, ngulte in zong hong huh, mate pawlpi tuamtuam in hong huh inah, Vengthar pawlpi pen angtang mahmah ung, vang nei zong kisa ing, Topa'n hong ompih ngiat maw? Hih bang dan hong huh ziahziah inah, tun a lampi tan ciangah silap sung maw, silap sung ko pau inah, silap sung hinah, Ciautui lawng ci ni mate, Ciautui lawng ciang hinah, a tungah pen, kitung, biakinn taktak dingah kitung to ding ahi ve. Tua manah tua biakinn taktak kitung to dingah pen, bul lam paninah, teng nih hong huh pen tu, kumpi kumthak i ci diam April kha paninah, nasep kipan kik ding cinah India teng nih tawh, bul lam ten hong huh leuleu hi, kipan nai lo hi ung. Ahi zong tuate pen tulai van man tam lua ahih cianga bangmah hih zo lo ding. Bangmah hih zo lo ding. Ahih manin ah, bang bai zong ah hih lai-ah om ZAC pawlpi tungah ahi zongin, tak ciangin ah pawlpi member khat vekpi un ah te tungah ahi zongin ah receive zong hong bawl in ah tua huhna hong ngen nuam hi. Ta chiat kho, na chiat pia ta cih danin maw. In kong paina pen nam nih a kong pai hangin ah vengthar biakinn lam nading zong huhna hong ngen a hong pai hi. I sia Kap Pau, Pa Pau Kap Pau maw, ci-in ah hong ngaihsutsak un la, a tam theithei pek khat panin ah no phal zahzah mate hong pia le uh cin, hun nunung ta ahih manin ah vantungah innpi pen i piakna tungtawnin ah na kilam ding hi cih. Khatvei Makabe sung maw, bang sung maw khatah, kuaita, Sundar Singh, Sundar Singh laibu atna khatah bang om hiam cih leh, mi khat in ah mi nih pen vantung gam tung hi ci. A tomin hong gen ziau ning ei. Vantung gam tung in ah khatpa inn ding pen vantung gam a tun tak cianga a inn ding pen a vaih leh bi-inn a sia depdap khatah hih vantung mite in hih tengah nang om ding hi teh ci-in ah sawl hi ci. Khatpa leuleu pen ta inn a hoih mahmah sungah tunpih in ah hih teng nang ama inn ding hi. Tua leh amau zong lungkham in ah bang hanga kei bi-inn a om ding, bang hanga kei ta inn a om ding ci-a kingaihsut takteh, nang in ah leitungah na om lai-in Pasian adingin na khol thiamthiam sumte ka na khol uh tawh ka lam uh ciangin ah bi-inn a sia depdap, Pasian ading tawmkhia na hih manin bi-inn a sia depdap sungah na om kul hi. Khatpa leuleu pen nang leitungah na om lai-in ah Pasian ading tampi pia in ah ka kholkhol uh sum tawh na inn ding kong lamsak uh ciangin ah ta inn a hoih mahmah lam kha, om kha hi teh ci hi ci. Tua bang pen ute naute, vantungah i tun nading innpi pen kham kongzing, kham innpi hi. Tua manin ah tuate a i lut theih nadingin ah leitungah zong i banzum ah mate a kekseu thei loh na ding munah i sum i paite i khol leh, a tam theithei i khol leh vantungah innpi i tun ciangin ah i thaman maw lian mahmah ding hi. Tua manin ah vengthar pawlpi adingin ah i neih zahzah si lo in ah, ci ni, i phal zahzah ci zaw ni mate, nong piak nading un ah zong nong hehpihnate uh hong thum nuam ing, huhnate hong ngen nuam ing ci zong. A hangin ah hong gen pha ni, Mizo gam bel i theih bangmah ahi ve. I theih bangmah in ah amau pen amau gam hi ta. Enga genna hi ta, mate bang e genna hi lo. Amau khut nuai a om kul. Ahi hang, Tonsim khua sungah biakinn pen Panhill ah khat om ei, New Champhai ah khat om ei, Bethel ah khat om ei, Electric ah khat om ei, Vengthar ah khat om ei, biakinn nga om ei, Tonsim town sungah maw biakinn nga om hi. Tua sungah pen New Champhai ah zong ei mi tamzaw. Ahi hang enga zat kul. Na theihsiam ding maw maw? Tua ciangin ah Bethel ah zong ei mi tamzaw. Ahi hang enga zat kul. Ahi hang Vengthar pawlpi pen na deih bangbang un ah suakta takin ah no thu gen ding, no la sa ding. Halleluiah! Tua bangin bul lamte na khuan hong pia mawk hi. New Champhai ten ngah lo maw? Tua ahih manin ah Bethel ten ngah lo. Hiah Vengthar pen JK Lianpi a na phuh maw? JK Lianpi a na phuh pawlpi ahi ve. Vengthar pawlpi maw? Tua ken tun phah in ah, tu-in ah tua lai munah biakinnpi a kilam ding hi. Tua manin ah na phal zahzah uh hong hih le uh cin kei angtang lo ding. Conference makaite tungah zong a mipite in huh mah ei, deihsak mah ei, hong ci ding uh ahi ve. Maw, i pute pen engate ahih cianga maw? Tua cianga tuate in zong e, Pu Paute Vengthar pawlpi pen hanciam mah ei. Mate, tha la mai pawp cian a dingin ah mapang mah ei, hong cih theih nading, ka maipak nadingin ah no vang tawh maw, biakinn a din zawh nadingin ah tha hong pia un, hong hanciam un, ci-in ah huhna hong ngen nuam ing ei. Tua ci ni ei maw taw. In, i siate in zong receipt khawng amah hong bawlsak in ah, tuate khawng mimal in ah na piak nop leh receipt hong kipia tangtang ding hi, cih tua hong gen nuam ing ei. Ahih leh tun i thugen nading a pai ni in ah, guai, ka silte ka zat theih kei leh hong lot ngah gen ziauziau lel ning ei. A nuai lam maw. Ahih leh, tu-in ah khualzin i hihna pen hiah Abraham kum 175 mate, kum 175 dam in ah, i pu Abraham zong kamciam tung lo in ah a khualzinna ah a nuntakna bei hi. Tua ciangin ah i pu Moses mate, Moses pau ahi lo maw? Moses pau ahi lo. I pu Moses zong kum 120 dam in ah amah zong promised land mate, kamciam mu man lo in ah, mu kha lo in ah, Pisgah mual pan gal et in ah, tua na na si hi. Tua man ute naute, hih leitung pen i khualzinna gam ahihna pen hih bang dan kimu thei hi. Ahih leh, tu-in ah a ban a pai suk ni in ah, den a i gen maw? Amaute adingin leitung mite kilawm zo lo ahih manin, galtai bangin gamlakte, gamlak le mualtung khawngah vak kawikawi-in, leikawhawm sung khawngah peuhah om uh hi, ci Hebru lian 11, a neu 38 ah maw? Tua bangin na gen hi. Tua manin ah hih i gen takteh nung in ah, hua leikawhawm, leikawhawm bang kep cih khat om ve aw guai. Tua va pai kai ve vua. Ka va pai uh leh nasia lua maw, nasia lua in ah, amau milim pasian pen na dah tung teptap mai uh ai ve. Tung teptap uh hi. Tua in ah bang phawk mahmah ka hiam cih leh, aw, hih leitungah pen milim biate pen tamzaw maw, a nungta Pasian a bia pen tawmzaw na na hi mawk mai ei. Elijah khat bek mate, kamsang 450-te, kamsang man lote mate, tua dan a na tamzaw maw. Ahi hangin ah a tawpna ah Moses i ciangkhut pen, Aaron ciangkhut in ah, Aaron ciangkhut pen gul suak hi ven maw. Tua pen Mosi ciangkhut in ah na na om valh zo. Bangzah tan hih leitungah milim biate thahatin vanglianin a om hangin ah, ni khat ni ciangin ah Pasian khut mai in ah gualzawhna hong ngahsak veve ding hi, cih pen ka thangahna hi. Hia suangkawhawm panin ah eite dem zawh ding hi lo, eite sang tamzaw mate, amau milim biate. Ahi hangin ah a nungta Pasian biate i tawm mahmah hangin ah Pasian ni khat ni teh eite hong panpih ding a, gualzawhnate pen hong ngahsak ding hi, cih pen kimu thei hi. Ka itte aw, hih leitung gamdang mi a pempak bangin ah na kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihnate na na kham un. Hih lai mun takah kei zong bangmah kicinna nei lo ve. Tua in ah a hang a kihanthawn thawn dingte i ve mate. Tua manin ah Hebru a lian 10 sung khawng ah bang ci ta, tua sianthona a nei lote in ah bang ci guai, Topa mu ngei lo ding hi ci. Pasian i muh nop leh sianthona i neih kul e guai. Thessalonika masa lian 5 a neu 23 hong lot ngah gen ziauziau ni ngei mawte. Thessaloni masa a lian 5 neu 23 ah, note na lungsim uh, na kha uh, na pumpi uh i Topa Jesu Khrist nih veina hong pai ciangin ah paubanna om loh nadingin siangtho sinsenin om un, ci mawk ai ve. Peter sungah bang ci, kei ka siangtho mah bangin note zong na siangtho un, ci. Mate, tua manin ah sianthona pen i neih loh a phamawh ahi ta ve. Tua manin note naute, vantung gamah i tun nop leh, Pasian i muh nop leh, sianthona pen lungsim, kha, pumpi, a pualam a sunglam maw, i siangtho ding kisam hi, cih pen hih lai munah hong kimu thei hi. Kan ziauziau ni mate, i hun hong na khat kha leh. Tua manin ah ka sermon pen hong tam lua mahmah in ah, tua manin ah a hia tung gen ning, kei lot ngah gen pian hong gen ning in ah, i gen nopna bulpi ah bang om hiam cih leh, genkholhnate a tangtunna zong gen suk nuam hang maw. Zanin zinling, Kawlgam ah zinling pen gen hang mate. Tua manin ah i it i ngaih i gam mate, Kawlgam tuna Naypyidaw khawng, Zangkong khawng bang zin ling ziahziah mate, mi tampi tak nuntakna tan mate. Tua bangmah inah genkholhna na na om khin ta mate. Zin ling ding, ahi zong mate, kia long tung ding, pulnatna hong om ding, cihte mate, hong om ahi ve. Inah a lim pen hong zong ning inah, tua khat pen inah om kha hiam sai he hiam maw? Hiam na en leucin. Tua ka thugen nop maw? Na mu hiam? Naupang a gawng phenphan om mate. Tuate kong kial tung mate, kial tung. Tuate kidona wars mate, kidona zong om. Tua bel gen kul kei mate, ei kiang mahmah zong kidona om ta mate. Tak ciang earthquake, zinlinna mate, zinlinna zong i muhsa, tu mahmah, zan ni mahmah thupiang. Tua ciang pollution mate, Covid tah i it i ngaih mate, tampi takin ah mual hong liamsan. Tua ciangah ute naute, ei zong i kingaihsut phan mahmah ding kisam mate. Tua inah nuclear i cihte zong tuhun cianga a tuamtuam drone cih mah koi lo mah mate, tampi tak om mate. Tua inah pilna hong khang ding ci, pilna hong khang bang ei ta, AI ci khat om ai ve. AI ken zom kha inah ka tupapa kiangah dong, Boih, la na phuah nop leh phuak ko cinah a la ka hihsak leh tua AI tawh ka zop uh leh Mangkangte inah tua ei la a hong sa mawk ai ve. Music tuamtuam nong en lep kul lo, tum zong kul lo mate. Inah tua i zom nak leh tua a mal i koih bangbanga AI inah hong sa mawk ai ve. Pilna a khan dan maw? Pilna a khang lo mahmah ai ve. Tua mana ute naute pilna khang ding a cihte, bangci dia, thakhat thu inah gentheihna tuahsiatna hong tung ding cihte tampi tak om mang khin ta. Tua lakah kong hopsot nop mawkmawkah hiah laidalpi hon khat hong pua ing inah, hih tengah ni nununga na piang dingte a cinah Chicago le Los Angeles kamsangnu an mate. Tua zong a gensa ai ve hiah, na up kei uh leh hiah kamsangnu lai man maw? Tuan zong zan deuh a gamkang ziahziahte Chicago, Los Angeles ate maw? Kamsangnu na gen khin ai ve. Tua mana genkholhnate pen tangtung mahmah. New York khuapi ah siatna tun ding maw, kamsangnu genna hiah a om ai ve. In ni nununga thupiang dingte cihna bua maw om hi. Tek cianginah bangci dia, sumhaute, mi thupite mate, tuate khawng pen hong dawng ding hi cia a gennate hiah om. A thu in hong gen ziauziau ning maw? Tua inah tuhun pen hun nunung hi mahmah ta ahih maninah Satan in maw, dawimangpa pen vantung milim kibawl dinginah tua banah a zongsong mate dinah hong piang ding hi cih khawng lo na om ai ve. Tak cianginah bang om lai hiam cih leh, tu laitak leitung bup maw, leitung buppi ah i lamet mahmah le i lunggulh mahmah pen America hi a, America kumpipa maw, Donald Trump, Donald Trump hong kaih inah, Donald Trump inah Sunday law mate, Sunday law a tun nadinginah suai kai ta, sign ta maw, letmat thu ta. Tua pen na up kei uh leh ken hiah a lai del in hun tam nei lo i cianah tua daninah hong hih mengmeng ni, a thei nuamte hong dong unla. In tua manah bangmah zong ute naute a ding galmuan nading om kei, genkholhnate tangtung khin ta hi maw. Tua inah Maranatha bu ah bangci hiam cih leh, Republic Party hong kah ciangin maw, Republic Party hong kah cianginah Sunday law hong piang ding hi. July kha 27 ni-a Maranatha bu ah maw, a genna tua banginah na na gen hi. Tua manah Sunday law pen sawt loinah hong tung ding hi ta. Donald Trump in suai kai ta maw. Tua bek a zuau hi lo ve. Na theih nop leh YouTube khawng na ngai leu cin i hun a om thei ciang ken a vekpi in hong gen man lo ding. Tua manah ute naute a tawpna ah a genkholhna teng tangtung khin ta, bang kisam? Leitung buppi ah lungdamna thu kigen ding, tua ciang beina hong piang ding ci mate. Tua manah beina hong piang ding, lungdamna thu kigen khit mateng beina hong piang lo ding. Tua mana ute naute, nang le kei inah mawhpuak tavuan maw nei hi hang. Tua i tavuan pen lungdamna thu gen ding hi. Ama hong itna thute, ama thumante, vantungmi thum tangkonate i gen ding, i pulak ding pen mi khempeuh eite bek a thei khinsa e. A thei nai lote kiangah nang le kei inah i gen ding tavuan nei hi hang. Tua mana eite pen a om mawkmawk thei ding hi nawn lo. Ang tua i gen theih nadinginah bang kisam? Zekhariah lian 10 a neu 1 ah, hun nunung a dinginah, guah nunung a dinginah thu ngen un, ci. Mate, thu i nget kul ta e, ute naute, i ki-ap kul ta e. Guah nunung i ngah nadinginah i ki-ap kul e. Maw, tua mana tuni a kipan nang le kei i om mawkmawk tawh gupna ngah lo ding e. Maw, i up thumante i genkhiat kul, i nuntakpih kul. Maw, i nuntakpih kul hi. Tua mana nang le kei i Topa nong it lua hi. Ama VIP te hi ve. Maw, nang le kei pen a manpha mahmah. Isaiah 45 sungah note pen kei a dinginah a manpha mahmah na hi uh hi, ci. A man manpha hong sa lua. Bang hang? Peter masa sungah a sisan tawh eite hong tatsa hi ve ang. Nang le kei Topa Jesu sisan inah hong tatsa. Tua mana i galpa dawimangpa Satan a hi lo. Maw, i Topa Jesu a hi ve. Tua mana Pasian a hi mana, aman eite hong tan zaw hi mana ama a dinga i nuntak ding kisam hi. Tua i nuntak theih nadinginah eite tu mahmah in, zing ciang hi kei, tu mahmah in, tuni-in ama aw na zak leh na lungsim khauhsak ken, ci. Maw, ute naute, tuni hi hong deih. Tuni-in na lungsim hong pia in, ka ta aw, na lungsim hong pia in, ci. Tuni hi hong deih. Tua mana tuni-in ute naute, i Topa kiangah zuan ni. Eiteng lakah lungkham sinkham a hong pai zong om kha ni. Maw, lamet bei zong om kha ni. Dam lo a hong pai zong om kha ni. Ahih kei leh nuamtaka nupa kiteng limma hong pai zong om kha ni. I vai kibang lo ding hi. Tunipi kal sung i hun zat dan zong kibang lo ding hi. Pasian bel ni, ute naute. Pasian lo leitungah hong lungnopsak ding om kei. Jesu lo hong lungnopsak ding om kei. Tua mana Jesu bel ni, hun nunung hi ta hi. Tua mana hun nung i omzia ding pen hia Lai Siangtho sungah tampi tak om. Tua inah cihtakna, cih khawng mate, nupa kala cihtakna, naupang khat pen, naupang khat nangawn, mi citak ahih leh hi loh pen, a nuntakna pan, a gamtatna pan kithei ding hi cih khawng. Lawm citakin hong it hi cih khawng. Tampi tak om hi. Hong theisiam va guai, ka khuhsuak peuhmah hi. Tua mana cihtakna pen hong kul mahmah ta hi ve. Pasian tungah zong i cihtak kul hi. Tua leh Pasian tungah cihtak ding cihtak teh bang ai tam? Mate, Pasian tungah i cihtak leh ama deihna banga, a Lai Siangtho sung banga nuntakna, kalsuanna, mate, i neih kul hi. Nina i gensa mate, i lungsim, i ngaihsutna, i pumpi, mate, kei ka siangtho mah bangin note zong na siangtho un. Tua sianthona lo tawh Pasian kimu thei lo ding hi. Topa i sung pai cianginah na lungsim, na khau, na pumpi uh genbanna a om loh nadinginah na ki-ap un cih khawng mate om khin ta hi ve. Tua manah tua guah nunung i ngah theih nadingin ute naute, eiten bang kisam a le ei mahmah ki-ap. Tua le hih tengah mun khatah hoih ka sak mahmah khat om e. Jeremiah 12 a neu 5, a nopna munah tuktuk lai na hih leh Jordan gunah bang ci nawn ding na hiam? Ute naute, kingaihsun ni. Hih lai mun a nopna mun hi ei. Ko Tonsim khawngah khua dam lua, hia khua na lum lua, mate, khua hun na kibang lo, nuam lua khua hun, mate. Ko Tonsim khawngah nek ding, sum thalawh nading zong nei mengmeng lo ve. Nek ding zong nei mengmeng lote, a zawng mahmah, a genthei mahmahte kai ve vua. No hih tengah Malaysia gam banah a khuapi khatna, khuapi sungah nuamtaka, mate, zengkhan taka na om thei. Hampha luaute, hong eng lua ing. Note khempeuh bang kei sang Mangpau zong siam zaw, pilna ci leng zong ka siapi di ve ne ve ua. Hampha hi uh teh. A nopna hi hi lai. A nopna munah tuk lai hi leh, thanem hi leh, Jordan gun kawm maw, Sunday law hong tung leh bangci mawk ding a ci ai ve. Maw, Sunday law pen sawt lo in hong tung ta ding hi. USA va tung ding hong deihsak mahmah ing, nuam hi. USA tungte pen ko khuatante nah, Mizote pau leh mangtangkai mahmah hi ung. Bang hang hiam cih leh sihna om ciang, han bawl ding ciang, han kuang bang khong om ciang inah, sum hong khak vu, tua kisam ung e ci leng hong leng in, dollar ahi zong, ringgit ahi zong, a koi lo hong leng inah, tua tawh ko bawl zo. I veng i pam tungah ki-angtang mahmah maw. Amau gamdang pai om hi ven, hi ta hi ve maw. Amau gamdang pai om hi ven, amau dollar sang hi ven, mate, hong kici inah hong ki-eng mahmah hi. Tua manah note tua dinmun ah om, Topa thupha sang uh teh lungdam huai hi. Ahi zongin ah tua i thupha sanna pen ei Zomite in ah, bang pauna khat om ahi ve. Zomite in hauhna kilel hi, ci khat om ahi ve. Sum i neih cianga pen i hih loh dingpi peuh hih thei mawk hi ve. Sum in na sem thei ta. I galpa dawimangpa Satan, Peter masa lian 5 neu 7 ah, kipin kikem un, kikemna tawh na ngak un, na gal uh dawimangpa in kua ka ne ding hiam ci-in ah, humpinelkai bangin hawkin om hi ci. I kikep ding kisam ahi ve. Maw, Satan in ah i deih dandan tawh hong zol. Nupa kal tawh zong hong khem thei. Mate, i duh i dahna, i gawl i duhna tawh zong hong khem thei. Mate, i si le sa deihna tuamtuam tawh zong hong khem thei. Mate, tua manah kipin kikem un. Mate lian 24 sungah a teelsate nangawn a khem zawh leh a khem ding hi ci. Tua manah eite a teelsate hi hang. Mate, tua manah i galpa dawimangpa Satan pen ihmu lo hi ci. Hiam mate, Kidona lian sungah maw, ihmu lo hi ci. Vantung mite nangawn, mate, dawi gilote nangawn vantung mite bangin kibawl leh bang genna om ding hiam? A tawpna ah amau gamtatna bangin thuak ngawn ding uh hi ci. Tua man ute naute, vantung mite, dawi gilote zong vantung mi bangin hong kizong sawng thei hi, hong kibawl thei hi. Tua manah Jordan gunah eite i awk lup loh nadingin, i sih lup loh nadingin, mate, i kan ding mai-ah Jordan gun om hi. Jordan gun i kantan zawh kei leh a gal khat promised land, gamciam tung ngei lo ding hi hang. Tua Jordan gun pen Sunday law i mai-ah om hi. Tua Sunday law i tun i kantan zawh nadingin Efesa lian 5 neu 14 ah, ihmu mi aw, khang loin sihna pan thokik in maw, ci hi. Ute naute, ihmuna pan harhtharna, mate, khanlawhna kisam hi. Guah nunung kisam hi hang. Tua guah nunung pen eite in ah ei uh thu in ngah thei lo ding. I nget kul e, ngen un na ngah ding uh hi ci. Tua man a Pasian kiangah ngen ni, mate, ngen tangtang ni. Tua hileh leitung bup ah, mate, thu ngen tawntung in, Luka lian 21 neu 36 ah ci. Thu ngen tawntung ni, mate, thu ngen ngen ni. Gam thumna i tun nading zong ngen ni. Innkuan sungah ding zong ngen ni. I Topa vantung mi thum tangkona leitung bup ah a kizelh mengmeng nading zong ngen ni. Mate, ngen ni. Tua manah, tua hileh i khualzinna lamtawp pen tung thei ding hi hang. Hiah, no zong na theihsa om in cin, ka la deih mahmah khat. Adventist, Chesumna za nga le ci khat hi in cin, hiah kitel mian kei. Jesu in minamte hong khop ciangin, amah, a mai-ah kilak dingin thukhenna ah bang i ci diam? Thutanna hong zaksak ciang, tang khatna. Tang nihna, thuman nasem mawhpha hi cihna aw, Topa kam panin za ding hiam? Patauna le launa tawh nawhkhiatin i om ding hiam? Ci mate. Tate, mivakte tawntung tangsakin, amah tawh a tawntungin i om ding hi. Mopi pan pawi-ah hong sam dinga kigingsa-in i om ding hi. Tak ciangah a tang 4 na, vantung lam mitsuanin lawptakin, muanhuai takin ngak ni ci. Khualzinna lam tawp i tun ciangin Topa kiangah i khawl ding hi. Ute naute, khualzinna lam tawp i tun ciangin Topa kiangah i khawl ding hi. I khualzinna pen zomzom lai hi hang. Hun khat ciangin ah khualzinna lam tawp vantung gam tung ding hi hang. Tua tak ciangin ah nuamtakin ah Topa kiangah i khawl theih nadingin tu-in ah eite a kiging tawntungin ah om ni cih kihanthawn nuam hang. Ka paina peuhah hong brake hong control den om in ah thu sau gen ken, thu sawt na gen kha deh hi den kei ve. Kawl a pai leng zong thu na sawt na gen kha deh hong ci den. Ngente pai leng tua bangmah, Mizo gam a pai leng tua bangmah, thu sawt hong gen ken aw. Tua pen hong control pek ka innkuante ve. Mi zak dah, mi a cimtak ding lau ve ama maw. Tua in ah tuni zong ka gen nop bel tam lua. Tu nong hong kiphat pak ning ei guai. Kei hong kiphat pak ning ei. Adventist a ka om zawh tun kum 50 maw. 1975 kum November kha ni 29 in Pastor Ngul Khua Pau in Singunau ah hong tuiphum hi. 70 le malama a piang tengin khut lam. 75 siate tam lo mate. 70 le nung lama piang tengin khut lam leuleu ni le guai. 75 nung lama piang teng maw. Tua mana Seven Day tun, Seven Day ka suah zawh kum 50 hi. Kum 50 tuna ka lawmte, Sia Pastor Do Thangte maw, Sia Thang Pute, ahi zongin ah, tampi tak ka it, ka ngaih mahmah ten mual hong liamsan hi. Ka naseppih. Kha lamah ka naseppih. Ka it ka ngaih tampi in mual hong liamsan. Topa'n ka nuntakna hong kem in ah tuni ciang ama thuman tangko dinga nuntakna hong piak lungdam lua ing. Nuam mahmah ing. Kum 50 sung vilvel Topa'n hong kem. Tua mana kei pen midang mah hileh putek ta kai ve. Ahi zong, Topa'n hong kem in ah hih ciang hong tungsak in, mu dinga hong kilawm lo mate, hong musak nuam lua. Tun zong ciah ding ni 8 ni ciang, ni 7 ni pawi, Ngente pawi om ding hi. Tua zong kimtakin ah hong pai un cin hong sam nuam ing. Kei tua ciang ciah ding. Tate ei zong kimu thei, kimu nawn lo thei. Vantung gam sim loh mate, kimu nawn lo thei, kimu thei. Ahi zongin nong ngaih vua leh, nong sap zawh vua leh kei hong pai zel ding. Ahi hang kei sum tawh kei hong pai zo lo ding maw. I Sia Kap Pau ngai hang in ah, thu gen in ah, cial ni cia nong sap vua leh nuamtak a hong pai ding. Ahi zongin ah, a kipatna zong hi thei a, a tawpna zong hi thei, i kimuhna maw. Tua man ute naute, i kimuh nawn kei leh zong vantung gamah i kimuh theih nadingin thu ngen ni, thu kingetsak ni. Hoih takin khat le khat i lawp theih nading, guah nunungte i ngah theih nading hanciam ni. I leitung bel sawt nawn kenteh, a sawt phial zong tua sangah thupi zaw. I nuntakna pen paak bal bang hi, tuikhu bang hi, meikai bang hi. I nuntakna pen zing ciang, thai ciangah a bei thei hi. Tua manah i nuntakna a bei ma-in, i nuntakna ahi ei a dingin hehpihna kong kihon lai-in i Topa kiang beel ni. Leitung gualnopna, zu le sa, leitung deihna tawh lungkim kha kei ni. Tuate tawh i lungkim leh everlasting life, tawntung nuntakna pen ei a dingin ah om lo ding hi. Tua manah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin i vekpi in ki-ap ni. Ko nung in ah February ni 20 ni pen Mizo gamah gambup in ah, kuamah deidan om lo in ah thu ngen hi ung. Thungetna nei hi ung. Tua khit tak ciangin ah, nung nipi sawn in ah, ei pawl, Mizo gama ei pawlte khempeuh in ah hong pai in ah, a ute hong pai in ah, Pan Hill ah a tuam vilvel in ah thungetna nei leuleu hi ung. Tua manah thungetna hi a kisam. Tu in ah ka zahtak mahmah, thupi ka sak mahmah, i siate hih tengah hon khat zan in ah giak in ah thungen in ah ki-ap cih hong thei ing. Tua ding hi, ute naute. Thungetna bek mah inah na hih thei ding hi. Tua manah thu ngen ngen ni, i omna peuh ki-apap ni. Kei bang tutung kong paina pen lam tawntung hong paipih hi, kicing lamdang hong itna. Kei a ding tua hi lua hi. Ken pau thei lo, Mangpau zong thei lo, Hindi zong thei lo. Ahi hang thu ngen, ka thungetna Pasian inah hong dawng inah hong huh ding, Guwahati ah, Pa Mung Kap Lum Nung tapa, Tun Sian Zai maw. Inah Pa Pau nang koi teng tung ta hong ci ai ve. Tua ciauh, tua ciauh ci-in hong control ziauziau man maw. Inah tua tawh hong paipai inah, route map tawh hong paipai inah hih lai-ah hong tung thei. Hih lai kong tun ciangah, ka naute, CK Mangte, Zo Ngekte inah hong dawn inah tua tawh hong pusuak khia thei. Lampi lamkalte buaina haksatna om lo, mi tampi tak hong pai hang inah, ya, security khawngah, custom bangate khawngah awk inah ciah kik zong om. Mataw, Mali leitangah sik man lo a hong ciah kik zong om. Kei tua dan hi lo inah, hong paipai inah hong huh ding Mizote, Sengam pai ding, van la ding, numei khat zong om ai ve. Tua bang aman hong buaipih lua, ka pu, hetah hian lo chho la, ci inah hong hisak inah, palikte kiang khawngah hong gensak in. Tuate kei bek ka hih ciang ka van cing ding om le ciang ka gilkial ta leh, hiang, banga, terminal a ci inah ka ngak kul ahih cianga, kei tu den, Pu Pau, ka lo chho ang, i ril a tam em? Kial kei e, kial kei e, ken an, puai ngei maw, puai ngei ci. Tua le aman a lungnuam le diven hong leisak in, hong puai inah hong piat zaw lai ve. A sum ka piak sawm le zong ut lo. Tua zah dong inah hong huh ding maw, hong panpih ding, Pasian hong gelsak ai ve. Ute naute, Pasian muang leng kilawhsam ngei lo hi ei. I paina peuhah Topa tawh tonkhawm leng maw, Topa in hong ompih ding hi. I tupna, i ngimna zong, gam thumna zong Topa in hong kha ding hi. Topa in tua dingin thupha hong puak ta hen. Topa in i omna munmunah Pasian i muan nak leh hong tamasak lo ding hi. Hong tasamsak lo ding hi. Kei zong a mi thupi lua hi tuan lo maw, mi thupi lua hi tuan lo hi. Ahi zongin ka omna munmunah citak, Pasian a ding citak. Tua Kawlgamah zong ka om sungin zong a citak lel ing maw. Pasian muang ka hih ciang, Pasian gupna ngah nuam ka hih cianga, Pastor Biak Sawnte zong ka tangval lai uh a ko Pasian na sem khawm khin. Pastor Saikhumate tawh zong Pasian na sem khawm khin. Silury pa maw. Tua dan hi inah, la zong phuak, Peter Munga bang Mizo gamah, minthang mahmah Mizo la phuak hi. In ken a tua ta late bang keima bawlsak ai ve. In kei sanga man minthan lawh zaw maw. Inah ahi zong inah, ken pen ei kam bekah phuak inah, Mizo kamah phuak lo ka hih cianga, ahi zong inah tua in zong hong len inah, mate, i upna guipi teng phuak inah, la in sa inah, tua pen Topa tawh i kikipkhopna, i kizopkhopna, a kip semsemna hi. Inah, lungdam huai sa mahmah ing. Tua manah note tawh, ka lamet ngam vet loh, ya, a khuakhuai nung gen ni ci leng, Phaiza pan ahi zong, Pidawta pan ahi zong, Talek pan ahi zong, Zampi pan ahi zong, mate, na vekpi un Anlang pan ahi zong maw, na vekpi un kong muh ngei teng mah nei ve vua maw. Ahi hang tua pen hong pai kei leng ken hong mu nawn lo ding e maw, hong mu nawn lo ding. Hong mu thei ka hih man nuam mahmah ing. Tua manah thu kingetsak ciat ni. Topa inah, na tupna ngimna uh ahi gam thumna, hong tungsak henla, Topa adinga mah a pang Pasian tanu tapate, Topa min a thangsak, a vangliatna a kilangsak Pasian tanu tapate ahi dinginah i genna tungtawnin i vekpi a tan ciat ding Topa na thupha hong buahsak ta hen. Amen. Zan thei na. Hai le, ai mute zong tho unla, mate. An nek hun ding zong nai ta inah thu hoih, thu manpha, mate, thu lai giltak, i zak maninah lungdam hang. Tua tuni a i siapa hong gente pen, Lai Siangtho sungah i zak bek tham lo inah, mate, tu khua hun tawh en le hang i kim i pam ah a tang tungtung ta, mate, i kamsang nu gente pen tua ten hih tengah ei om teng hong sukha nai lo in phadawm lai ci ni. In mailam hong pai lai dingte ah, hong sukha loh khat zong om lo ding. Inah tuate ah i puk loh nadingin ah mimal kim khat ciat zong ki-ap inah, inn hoih lo hoih leitung nate mete bangmah a thupit loh zia, zandiak a thupiangte khawng inah tampi pilna hong pia hi maw. Na sum na paite uh zong, dena siapa cih mah bangin ah biakinn lam nadingin ah piakhia ni inah, na kholkhol uh hangin ah si le uh cin tuate inah vantung gam tung lo dinga, vantung gam kipia thei lo dinga, ahi zongin ah biakinn lam nading khawng inah pia le uh cin vantung gam i tun tak ciangin ah, aw Topa inah tua ni tua hun lai inah na piak sumte inah man nei hi ci inah dena siapa in thugenna tungtawn inah pilna la thei kim ciat dingin ah hong lam en ing. In tun themkhat thupulakna tuni a Topa ading mete i piak, phaltaka i piak sumpite pulakna hong nei ning. Topa adinga phaltaka i piak sumpite inah mailamah mete sepna bawlnate ah mapai daupai lawhcinna zong pia henla tampipi a pia zo semsem ding biak Pasian thupha teng pia suk ta hen. Inah maikal tu bang hunah panmun nei dingte zaksakna hong nei ning. Hun uk chairman hong sepsak dingin ah Pa Cin Khua Mang hi dinga, lamakai pen Pa Do Lun Mung, Pa Mung mah in sepsak dingin ah, khukdin thungetna hong makai dingin ah Pastor Thang Lun Mung, Sia Thu Mung hi dinga, sumpi hanthotna pen Pa Kham Go Cin, Pa Cin hi dinga, Topa kammal tawh thapiakna sermon hong neihsak dingin ah Pastor Daniel Mung, Siapa Pastor Daniel hi ding hi. Tunipi mete cidam ludam takin ah i zat mah bangin ah mai kaltak ciangin ah zong cidam ludam takin ah i zat theih nadingin ah biak Pasian in ah hawhna ciahna ta thupha hong pia henla. Tunipi mete tutna hong gualhsak ahi zongin hih tengah etlawm takin ah biakinn paak tawh hong zepsak ahi zongin ah mimal kim khat ciat Topa adinga i sepnate ah i biak Pasian in ah thupha tampite hong piaksak ta hen. Tuna tawpna la ding ZBC 388 ding lamin i sak khit tak ciangin ah i hun nei siapa thupha piakna le lungdam kohna tawh i hunte a hial bawl hi ni. I din lamin Topa min phatna nei ni. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leng, na lampi khua mial hang ama nungzui in. Na galte hong hei in a lauhuai hangin, Jesu tawh ton leite khitang ding om kei, tonkhawm in. Hangtang mai nawt in, na tha hong khangsak dingin, nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah, khua mialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Amah bangin na lampi hong tangsak ding, keu gam zong lo no na hong suaksak ding, tonkhawm in. Hangtang mai nawt in, na tha hong khangsak ding hi. Nisimin amah Vanglianpa Pasian, nangman tuni hun siangthote na Kha Siangtho in nong kithuahpih a, nong ompih a, hun bul pan a laizang a tawpna dong nuamtak nong zawhpih, nangma nong hehpihna hi, nong ompihna hi ci-in ah lungdamna hong ko ung. Topa, tuni a ka kihatthot uh thute kei na tapa mawhnei kam pan bangmah kician lo ding. Ahi zongin na Kha Siangtho nong suihsak lecin a ngaiza ka u ka nau na mi siangthote khempeuh in nangmah tawh kinaina in nei thei kha ding. Tua man Topa, na Kha Siangtho in mimal kim tungah ka thugennate hong suihsak, hong guansak inla, mailam hunah nang tawh kinai semsem a, nangmah adinga ka nuntaknate uh a zang den na tate ka hih theih nadingun ka genna tungtawnun mimal kim tan ciat dingin nangman na thupha hong buahsak ta in. Thamlan Topa, hih lai munah hong pai na tate banah hih ZSC pawlpi mite khempeuh, a leh makaite khempeuh, pastorte ahi zongin nangman na thupha hong buahsak inla, Topa, cidamna thupha, lungnopna thupha, sepna bawlnate, dopaina, mazanna, lawhcinna thuphate ngahin, leitung thupha, vantung thuphate na buahsak inla, amau tupna ahi pawlkhatte hih lai mun panin ah gam thumna zong a pai kuan zong om ding, a pai dekdek zong om ding, a pai nai lo zong om ding. Tuate khempeuh nangman na ompih inla, tham loin a pai nai lote, hih lai munah om lai dingte zong sepna bawlnate ah Topa lawhcingin daupai-in, Topa, nu le pate ading, innkuante adinga kingaknapi a suah mah bangun ah mailam hunah amaute zong Topa masuan ciatciatte vuah khutmul khemulin nangma thupha sang na tate na hisak tawntung ta in. Thamlan Topa, kha lamah zong na thupha na buahsak in. Hih pawlpi in ah hih lai muna a omna a hang Topa nangman na thei hi. Topa, Mordekai-te, Haman-te i dinmunte, Esther-te i dinmunte ka thei uh hi. Tua manah hih lai muna ka omna uh a hangte Topa mangngilh loin ah, hih lai mun Malaysia a ka veng ka paam uh mite adinga khosang meivak le Topa nangma thuman a musak dinga hong deihna hanga hih lai munah om ka hihnate phawkin, midangte adinga nangma thuman a tangko thei dingin ah tu mahmah in nangmah tawh kizopnate a nei thei na tate hong suaksak tawntung ta in. Hunte nuamtak nong zawhpih lungdam ung. Ka maingat uh huai hunte zong nuamtak nong zawhpih to lai ding utin, nong zawhpihsate lungdam ko-in, ka maingat uh hunte zong nangma khut siangtho sungah Topa Jesu min tawh a thakin hong ap kik ung, kong biak van a Mangpa Pasian aw. Amen. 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 Pai le, lungdam hang ei.